Panyasa Voice Box, Pastor Moses Shumba omwe amalankhula mokomera chipani cha Democratic Progressive Party DPP akudzudzula kapena kuti akung'alula aja amatchera kuti atupere muluzi omwe ndi mtsogoleri wa chipani cha United Democratic Front UDF. Nde mukupemphana Malawi timati khale modzi pano Panyasa Voice Box kuti ndimve kuti Pastor Moses Shumba afuna kuwauza chani atupere muluzi, ndipo akamaliza chonde musangochoka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyasa Voice Box. Tikulandireni omvera nonse kwina kulikonse kumene muli Amalawi anzanga dziko lonse lapansi. Muli bwanji? Pastor Moses Shumba ndilo dzina langa. Lero pa 17 June masiku akuthera kuchiseko. Tangosala ndi masiku 90 kuti tipite kuchisankho. Omvera nonse ndimakupemphani kuti pamene mwadzuka mwadzidzimuka mmawa ngati uno, musanagwire foni yanu mugwade mupemphere muthokoze Mulungu kuti zikomo kwambiri lero ndaliona. Zinthu zonyaditsa kwambiri kuti nthawi ya mavuto ngati mmene tikudutsamo Malawi, nkumapezeka tikumadzuka ndi moyo, kumadzuka ndi thanzi, nkumatakataka, nkumagonanso madzulo ake. Zonsezi tumudziwe kuti gwero lake ndi Yehova Mulungu. Pakanapanda iye tikadatani, monga amene adayankhulira Davide m'buku la Masalimo 27, pakanapanda iye tikadatani. Pakanapanda Yehova ife tikadatani m'dziko la chilendo. Amalawi lero ndikufuna ndikupatsireni nkhani imene ikuchita circulate mu social media, imene wapalamula Chitedze mtsogoleri wa chipani cha UDF ku chipani cha DPP, ndipo atupere muluzi wapalamula kupalamulatu kukayikanda ng'ona pansana uko nkumabwera kumazanyoza mtsogoleri wa chipani cha DPP. Cholinga ng'ona ikamutidzimulako uko akamupha uko asinena kuti a DPP amupha atupere chifukwa amanyoza. Zimenezo zikufuna zichepe. Ndikufuna ndikumbutsa Malawi nkhani ya atupere muluzi. Atupere muluzi mukudziwa ndi mwana wa mtsogoleri wakale wa chipani cha UDF Bambo Elson Bakiri Muluzi. Tiyankhula nkhani ngati tikunyoza koma chilungamo padya ndi mwano. Tikufuna adziwe kuti akamapanga assault chipani cha DPP kapenanso mtsogoleri wa chipani cha DPP Professor Arthur Peter Mutharika akupalamula nchenche zimene sanazione, kungopita pachire kuti akabibe pamabwera nchenche za blue. Ndiye nchenche za blue waziputazo ndi DPP ndiye zimukanda. Mene anakakandira iye ng'ona pansana uko kukayiputa ng'ona ili phe anzake ajiwa kumeneko iye khangati mafia. Amalawi ndifuna muzindikire izi zimene ndikunena apa tsiku lina muzazizindikira, muzazikumbukira ndipo muzavomereza. Lero mutsutsa tikudziwa makamaka inuyo anthu a UDF ndinu anthu amakani kwambiri. Ndinu anthu amakani kwambiri pa zinthu zopanda ntchito, koma mukumbukire mawanga kuti tsiku lina mawanga mudzakumbukira. Atupere kulibe apita mwana, atupere apita mwana ngati akutengera zibwana. Kwapitatu anthu kumene mamafi ene apita kumene kuja. Atupere muluzi sanga make pasidiki miya ndi mwana kwambiri koma miya anapita. Atupere muluzi sanga make ngakhale kwa Dr. Salos Chilima ndi mwana kwambiri koma Salos Chilima anapita. Who is atupere muluzi? Ndikandani soka atupere muluzi. Ngati kamalephera kupeza 400 votes ziko lonse ino kumapeza 200 votes, pamene nzake Chilima within 7 months anapeza 1 million vote mdziko lake lomwe lino. Atupere akunama kwambiri. Akunama kwambiri kupanga assault chipani cha DPP. Amalawi nifandi kukumbutseni pang'ono. Atupere muluzi anapasidwa mpando ndi bambo ake kuti akhale president wa chipani cha UDF. Mukumbukire zimenezozo. Na akhalapo MP kwawo kunserema uko boma la Machinga. Atupere muluzi kuti mupite mukafufuze kuti atakhala MP kani materms awiri anapanga chani kunserema. Mpeza kuti palibe ngati kuli zinthu kunserema zimene anapanga bambo ake
ali mtsogoleri, ali MP, ali president, full stop. Koma iye ngati mwana obadwa mmene momo nakula naphunzira ndale kwa bambo ake atupere muluzi nothing. Amalawi mukumbukire zito, Amalawi atakumbukira atazindikira akumachinga kunserema kuziwa kuti mwana atu uyu si wakuno uyu, mwana uyu si wakuno kumwera amanena kuti kwawo kwa mwana ndi kwa amayi ache. Atazindikira kuti atupere kwawo sikuno anamthamangitsa anthu, anamukana pa voti namugwesa momvesa manyazi, natenga mwana wobadwa komweko bambo ake mayi ake onse akumachinga komweko namuwinisa mpaka nalera atupere muluzi sangakhalenso MP, ndipo azalowa m'manda atupere muluzi osakhalanso MP. Mawene mwakumbukire ndipo mwazindikira Amalawi. Ndikunena izizi ndineyo Pastor Shumba, ndipo mamene agwiritse ntchito atupere muluzi anakhalapo MP, koma sazakhalanso MP moyo wake wonse, sazakhalanso president wa dziko la Malawi atupere muluzi moyo wake wonse. Atupere muluzi ndi amene waononga chipani cha UDF, chine chipani cha mphamvu kwambiri, koma wachisakaza chifukwa cha dyera. Atupere muluzi satha kugwira ntchito yekha ngati mtsogoleri. Amafuna kumene kuli chuma akadyerere akazikundikire, chuma sagawananso ndi anthu amu UDF, amadya yekha ndi mkazi wake Angela. Full stop. As I'm talking kuti mukhulupirira atupere muluzi si wakuno, si wakumachinga, si wakumwera, atupere muluzi amakhala kulilongwe kutsatira kumene kunachokera mayi ake. Mumfufuze atupere muluzi amakhala ku area 3 kulilongwe, ku Blantyre anasamuka kalekale akapita ku Blantyre andoti akupita kwa bambo ake ku BCN kumene amakagona, samagonanso kunyamba bwa atupere. Mufufuze bwinobwino zimene ndikunena basi mumva kuti ndizoonadi. Ndipo ine ndimanena kuti tikamutenga Francis Muluzi nkumwikako mphwake wa atuperetu wakumayena, ndiye timutenga atupere muluzi tumwikapo mtsogoleri ndi Francis Muluzi. Mufusa anthu akumbayani akuzani kuti sakunama adi abusa, mufusa anthu akwachemusa anena kuti abusa sakunama adi Francis Muluzi ndi wanzeru kopya chimozimozi bambo ake Abakiri Muluzi. Atupere muluzi ndi mphwepa, mulibemo chilichonse, ndipo mulibemo utsogolera. Malawi anzanga ndifuna ndikuwuze nizizi lero ndimuwunikire atupere muluzi kuti wachita kutumira zonse joyinga kuti afuna aononge Eastern Region. Anthu achigawo chakummawa musamumvera atupere muluzi, wakupangira ni chani ali pa MP kumachinga, muloze ndi dzala zanu wapanga icho wapanga icho palibe. Mpaka nokha mnapanga mwagizo da kulu atipusisawa tisafere kuti ndi mwana wa former president akagwera uko, ndipo anakagwera uko. Atupere muluzi sazakhalanso MP pokhapokhapo mwina apite ku MCP ko akakhazikiko osakhalanso ngati mtsogoleri wa chipani cha UDF iyayi, koma akakhale ngati member ku MCP ndi azikayimira kwawo kwa mayi awo kwa maliruko kulikuni kupita kusogoloko ndiye kwawo kwa mayi ake kumapita cha kumalingu ndeko kumene wakayimire kumanso atakhala mu chipani cha MCP mo zaka zopitirira 5. Chaka cha namba 6 cho ngati nzikano pamene angazawine ngati MP paja MCP tusimayang'ana kuti kuderako kaya kuchitika zitukuko kaya kulibe, amangovotera bola chipani mmeko ndimanga kamvotere. Amalawi mudziwe ichi ndiye yankho lero nkhani yokhakha ya atupere muluzi wakanda ng'ona pansana uko ndi akubwera ku DPP cholinga ikammeza ng'onongo azinanamizira kuti mwaona DPP ja yampanga chipongwe atupere chifukwa amayipanga asoti ku DPP zimenezo sakufuna. Timuuziretu anamalomba mwine ayankhula mongopyapyalisa monga mtsogoleri wa chipani, koma tifuna timmasule ndife atupere adziwe. Malawi so mudziwe kuti atupere muluzi ndi mwana wa malemu Dr. Hastings Kamuzu Banda, ndipo mwafusa Abakiriwo sibodza ya mwafusa. Ine silimayankhula chinthu chabodza. Zina loti atupere anapereka ndi Dr. Hastings Kamuzu Banda, mtsogoleri wakale wa chipani cha Malawi Congress Party. Ambiri inu simmadziwa, makamaka inu ana ama 2000 simmazidziwa zimezi. Mufufuse, amanena kuti history is the best teacher. Atupere muluzi maoti atupere anachita kufusa kuti Bakiri amene Dr. Hastings Banda amafusa Bakiri muluzi kuti
mawu oti atupere amatanthauza chani pachichewa ndi chani chachiwa ndimene amankha kuti atipasa. Okay, atipasa. Okay, fine. Ini yawo atupere. No, this one now is atupere. Mufuse kuti zinakhala bwanji kuti Bakili Muluzi avomereze kuti mwana wake akhale atupere. It's the name from Dr. Hastings Kasubanda, the late, the former president of this country from Malawi Congress Party. So musakuona kuti magazi atupere ndi a MCP. Dzina lakero linachokera kwa mtsogoleri wa MCP. Amayi ake anali mtsogoleri wa MCP kalero mmene ankadyera maso a Bakili Muluzi kumadyera maso mwa Anne Muluzi ali ku MCP onsewo akugwira ntchito ngati ya MCP. Mukudziwa mbuyo munali chipani chimodzi chokha cha Malawi Congress Party. So there's no way kuti atupere Muluzi angathawe, sangathawe yayi. Atupere Muluzi si wakumachinga. Amene ali wakumachinga originally ndi bambo ake Bakili Muluzi. Sangatsuseso. Abwerekwera atsutse zimene ndikunena apazi. Ayankhule ndipo ndikufuna VNI ifike pa social media izungulire, ifike pa YouTube izungulire, ifike pa Instagram izungulire, mpaka ifike pa Facebook izungulire, mpaka ifike pa YouTube. Amalawi muimvere, mumve, history is the best teacher. So anthu akunserema tandiuzani chimene wakupangeni atupere Muluzi ali mtsogoleri wa chipani ndi chani chimene anapanga ataona kuti chipani cha wachimaliza chatha ngati mukumbukira maya sikalekale so ya 2023 yomweyi anathawa atupere Muluzi kupanga resign sindipanga sondale chipani chindikusiya m'manja mwa Liyani Patelo nachisiya Patelo nachigwira nachizusa ndipo pakanapanda Patelo chipani chinathera atumayi Liyani Patelo. Mumufuse mayi Jolobala anena kuti ndipo abusawa ndiwoona amanena chilungamo sindikunama ine anachilephera chipani atupere Muluzi. Lero mayi Patelo wachigwira chimene chachizusa achizukuta achipurasha achishayinisha iye akubwera kuchokera kumanali amati akapanga mabizinesi ake ndale wazisiya kana namtenga sonani kuti abwere kaya sindidziwa anamva kukoma ndale awa chifukwa amangopindula saluzapo china chilichonse kwa iye ndi bizinesi yokhazikika. That is why today wapiyano ku MCP ampasa chithumba cha ndalama Peter Zikanyoza Dr. Professor Arthur Peter Mutharika kuti Eastern Region yonse ikumvere atupere mwachepa kwambiri monso mwachedwa. Eastern Region sili mbali yanu kuti mukhulupirire zimene ndinena apazi ndinali komweko tine kumachingako ndinali komweko 3 days yomwe ndakhala kumachinga ine 3 days ndinali mbali ya Machinga South East constituency ndipo ndinakafika mpaka kunserema nthabe munkapanga sungano kunserema oyimayima ndinadusira komweko tinakumana kumasimu mandidziwa simunandioneso. Atupere Muluzi mulibe inuyo fanzi mudziko muno inuyo chipani chanu chokha kachipani kanuko muja anafotokozera bambwanu kuti MCP itangati makatani pano ikuthano ndi UDF sinu mukupesa MCP ko ndiye ita Bakili Muluzi mawaja munkayankhula kuti MCP itangati makatani ita pakati pa UDF ndi MCP ita ndi chani sopano chifukwa ngati mwana wanu amene ndi mtsogoleri wa chipanicho akupita kwa MCP pasaso DPP pasaso UDF musaona kuti UDF mukuyimaliza nokha chifukwa mfundo mwana wanu alibe amangoyankhula ngati ndi wanzeru koma payekha kuti apange zimene amaziyankhulazo zimankanika. Amalawi tikambe chilungamo UDF ili ndi mwini wake Bakili Muluzi chinali chipani chosangalatsa chipani chokoma chipani chonati wina kukutukwana kuti chokapo isuma chokoma kakamira komweko chifukwa cha utsogoleri wokoma umene anali nawo Bakili Muluzi. Koma Bakili Muluzi kungompasa mwana wawo kakhati ngati amene iyi gulugunyintha hardware chipani chiyachata anthu athawa zokoma zimene anthu ankadziona kuli Bakili Muluzi sakuzionaso. Bakili Muluzi anali mulera khungwa tinene chilungamo mosabisa anali mulera khungwa ndipo anali munthu ama hands out samaumira
mpaka afika posiya mpando. Even today Abakili Muluzi si munthu wowumira ngati mwana wathu Pere Muluzi. Sono anthu andaletu anthu mdziko muno Malawi amakonda mtsogoleri ngati ameneyo osati ngati Atupele Muluzi. Ndinenese pano motsindika kuti Atupele Muluzi kumuyikapo, kumtenga Francis Muluzi kumuyikapo, akuluakulu mwa Francis muli mfundo, muli utsogoleri. Ndipo zimenezo adakhati ayendera limodzi akupanga msonkhano limodzi ndi Atupele Muluzi, akuyendera limodzi ndi Francis ayankhule ndi azayankhula Atupele Muluzi. Muzachita compare kuti pali distance yopsa kwambiri pakati pa Francis ndi Atupele. Atupele ndi mtsogoleri. Ndipo Francis Muluzi ndi mwana oganiza. Fakana khawi wina kanata ndi joina chipani cha bambo wanga cha UDF kapena cha mkulu wanga cha UDF. Koma amayima independent Francis Muluzi. Amayimira independent. Ngati sindikulakusa 2020 anayima ngati ku MCP. Why to join his brother? Why to join his brother up to this date? Papa akuyimira ngati MP kwa Magasa uko. Planta Chemusa Mbayani. Koma ndiwa independent. Chifukwa chani? Anamufotokoza bwino mkulu wake kuti ndowumira ni munthu odzikonda amapanga za yekha, and that was true. And I second that statement from Francis Muluzi. So Atupele asanamiza Malawi amathawa kuyu ndaye zikangotere tizachoka ndaye ziyazatha agwa amathawa kunjazi ndi achibwezi awo. Asati posisefe Malawi tikuyankhula izi timasungira chinsisi chifa ayamba kuyankhula mtudzu kumayankhulira former president wa dziko lino Professor Arthur Mutharika. Mali napa sonkhana ine Professor Arthur Mutharika ndimamlemekeza kwambiri. Munthu womulemekeza sumamunyoza. Chimenecho ndi chipongwe chachikulu. Kodi anthu atayamba kunyoza bambo ake Abakili Muluzi kuti akalamba. Umane na mina maendera muja. Mina mavutikira kwenda amaenda ndi ndodo. Munamona yepi mwakwendapo ndi ndodo. Sono tisayambe kunyoza okalamba iyayi. Tisayambe kunyoza nkulakwisa kumeko ndiye kutha kwa munthu pandale. Tafotokoza ni mfundo zimene muzapangire anthu muzaka 5 zikubwerazi. That's all. Osati muzilimbana ndi chipani cha DPP kunyoza utsogoleri wake mupindulanji Atupele Muluzi. Mupindulanji inuyo kwanunso kuli nkhalamba. Bambo anu ndi ankhalamba. Kuti anthu ayambe kwanena ankhalamba abambo anu zikhala bwino, mupuma bwino, mumva bwino. Chisankho kampeni chaka chino mumumva kukoma. Kuti anthu ayambe kunyoza bambo anu kampeni chaka chino mumumva kukoma. Ndi zambi zimene tingathe kufotokoza za inuyo zambiri mbiri. Koma anthu amangosankha kutunga madzi ndi kumwa. Koma zimene mwayambazo Atupele Muluzi simuyimaliza. And game imeneyoyo ndikhoza kunena kuti ku DPP musayankhe chilichonse ndiziyankha ndine. Ndiyamba kuyankha lero mpaka pa 14 September tione ngati muothere. That's a stupid leadership. Usogoleri sulimbana ndi usogoleri wina umakamba mfundo zimene muzapangira Malawi. Nthawi yonse mukapita kusonkhano zokamba zanu zozizira. Auze na Malawi akunserema kumtaja kuti akuluakulu paja ine ndimangojoyina azinzanga kungoakwera pano ndakwera kuchikangawa pano ndakwera ng'ona pano ine ndikukazipha ndatopa nanu mwauza mazi chifukwa mwapitako simukabwerako ndi moyo. Ngati mukumuonera Michael Usi kuti Michael Usi alikonko sakufa Michael Usi tundinu yonse mungalowana amenya ndi mafia mumuonere mungokhala phe muone zimene amapanga menochi. Ndi mwana oganiza bo kwambiri amenochi mwana wa mulomwe muyawo stroke inshona Zimbabwe style muone zimene amapanga iye. Kumango vina atu basi sapangato za ndale manganyo apite kusonkhana kavinako kumaliro kumene akankha ku drama anthu azikangoseka amene ndiye Michael Usi abambo achigumu. Inu simungafike pa Michael Usi mwachepa kwambiri even school yanu singafike pa Michael Usi. So pangani ndayi zoti anthu akudziweni anthu amakukondanitu
chifukwa ndinu mwana, koma inu ndinu mwana ovuta kulera. Tisaname ya. Joyce Banda anakukanikani. PPM anakukanika. Ndinu mwana ovuta kulera, ndiye chakwera ngakutheni inuyo. Akuthani popeza iye kuthawa munthu kwaja kufuna kumutha munthu amangosiriza kuli ng'ona imene amangompasa ti idya likhwira meza iwe wavala. So musapusisa Malawi akwise ndi John. Inu simungachite kampeni chigawo chakumwera, simungachite kampeni chigawo chapakati, simungachite kampeni chigawo chakumpoto atupire muzi. Mwachepa kwambiri, anthu akukudziwani kwambiri, ndipo timakudziwani, ndipo ndiye tikufukulani. Mwamva akulu? Mwamva? Ine ndikunena pamodzi ndikuti ngati kuli ndale ku UDF, tayimbirani foni Francis mumukhazike pansi atenge chipani cha chitsogolere, kapena ayi mwapitire mayo mwe aja maye patero atenge chipani chawo cha chitsogolere, noti atupere mulusi. Palibe chimene angakuthandizira atupere mulusi, palibe. Munthu mtsogoleri kukalephera kwawo ndi akaliuze dziko lineyo ndipanga dziko lisintha. Ulephera kusintha ku constituency kwa anthu ochepa owerengeka, ungasinthe Malawi? Ungasinthe Malawi? Wathawiranji ku Blantyre ngoba kakhalano kulilongo? Sukutsendera kwa ife timadziwa. Ndakhala ndikukamba ine mbuye musema atupere apita kwa MCP, atupere apita anthu ena nkumatukwana, ena nkumasusa. Lero tundizitu amupasa mamiliyoni mabiliyoni katukwane profesa kanyoze DPP akwanisa koma alimba wanuyo. Atupere muluzi ulimba, tandiyankha ulimba. Mwina nkhali imene tangoyitseka uyambe zina chifukwa anthu onse Malawi muno akudziwa. Ndipo ni madabwa kuti anthu akuntaja guys. Mpaka namuimbira nyimbo takuyankhulatu mwana ndi mwana mwana kumusa kuti wachepa usungatipusise kumusa kwawo konko. Nanga pakati pa atupere muluzi ndi asogolere nawo sazipanizi zosusa kaya ncholamula. Mwana ndi ndani? Mwana siye ndiye mwana amamuimbira nda mesa amamuyimba yemwe kuti wachepa usatipusise tikukudziwa. Anthu tokundala mangopitako chonga kuti ife tikakazionesera tikakapanga izizi tikabwerako ndi kwacha basi, osati kuti kumukonda sogoleri. Ndi amanamiza kuti mukayenda pena paliponse Amalawi akungotchula atupere kuti angatchula atupere kuti kwangachula atupere. Atupere amamveka muno kwa Nyamata South Africa tu. Nakuti mudziwe atupere akumveka mupite mu social media. Wanyamata ke South Africa ndamene amatukwana zipani zina kumamuyamikira atupere. Fuso chifukwa iwo osali kunoko zimene atupanga atupere sakuzidziwa, koma kwa amene ali kuno namaona atupere zimene akupanga sangamuyamikira atupere. Ndipo anthu anopera namutsika kalekale atangomva kuti atupere wamba upanga communicate ndi Lazarus Chakwera. Ndinayankhulapo ine. Ndipo sinapange withdraw statement imene mpaka lero ndi zimene zikupherezerazo. Ife tikayankhula zimakhala zomwezo, tikayankhula zimachitika. That's why I'm called a pastor, because sindiyankhula chinthu chabosa china chilichonse. I am a chosen man from the Creator, the Most High. Sindizapanga withdraw statement chifukwa kumapito kwa zonse zimapherezera. Atupere muluzi ndikunenetsa ine moona mtima through my living God. Suzakalaso MP, suzakalaso president moyo wako wonse. Believe it or not, take it or leave it. I'm swear before my living God, you will never be the president of this country. Mark my words. Pastor Moses Shumba ndilo zina langa. Alole ndifane nene izi. Alole akane MCPC kutenga boma la Malawi. MCPC kuwina atupere muzi wazinyenga ndi chala komo wapitako mpamenso utheleno. Ndipo uzapanga resign chipani kuti sindithaso kukhala president, kaoza mpasa Mphago Francis, kaoza mpasa mayo moja liye patero. It might be. Koma iweyo you never lead this country. Pastor Shumba, it's my name.
If you want to call me, this is my number, 999-303-666 or 888-303-666. You will get me anytime, any hour. Bye-bye.